Den bista di tur hende, e percepcion ta cu ambulance cu sirena semper mester ta coriendo cu velocidad halto. Nos a siña cu na momento cu cada seconde ta conta, cu e rol di ambulance ta hopi importante. Pero e impresion ey tabata robes. E imagen aki ta contradictorio. Ambulance coriendo asina slow, pero cu zwaailicht y sirena cendi. Ta scucha sirena biniendo di leu, pero e ambulance no ta coriendo cu e velocidad cu acostuma cune. Esaki ta nobo pa Aruba, di acuerdo cu normanan Europeo den cual no tur ora un ambulance mester core duro. 2 aña pasa, e servicio di ambulance a cuminsa cu un upgrading di su personal. E enfermeronan ta promenan cu toca turno pa un opleiding cu a dura mas o menos un aña largo. Awor aki ta e turno di e chauffeursnan. Anto, como parti di nan opleiding, un requisitonan ta cu nan tin cu core cierto ritmonan. Por ehempel, ora cu nan tin un baby prematuro of ora cu nos ta papia di neurotrauma. Anto, kico e exigencia pa esaki ta cu nan tin cu core, por ehempel, cu un maximo di velocidad di 40 km pa ora. Nos sa cu esey ta algo nobo aki pa e comunidad, pero ta algo ta hopi importante pa e pashent. Pa motibo cu hopi biaha, nos ta sali for di post, nos tin cu bay spoed, nos tin cu core cu velocidad halto, pero e momento cu nos tin e pashent a bordo, cu nos ta bayendo direccion hospital, e situacion ta diferente. E servicio di ambulance na Aruba awor ta conta cu sosten di Hulanda, den cual ta purba hisa nivel y calidad di cuido. Ta realisa cu cuido medico ta dinamico y ta conta cu cambio constantemente. Y den esey, nos no por keda atras. We zijn met vijf mensen hier geweest. Hans, Geo, Kees, Fons en ondergetekende. En we hebben in mei 2 weken zijn we hier geweest, waarbij we een week training hebben gegeven. Hebben we aangegeven hoe wij in Nederland gebruik maken van de weg, de omstandigheden, de mogelijkheden die dat soms biedt om ideale lijnen te rijden, waardoor er minder krachten op de auto komen. We hebben hun toen ook een aantal basisbegrippen aangeleerd die we in Nederland ook gebruiken, maar die hier eigenlijk ook al gebruikt werden, alleen gewoon wat meer geüpdate, zeg maar. En nu de afgelopen dagen hebben we het tweede gedeelte van de opleiding gedaan. Hebben we ook weer theorie behandeld, maar zijn we voornamelijk bezig geweest met het rijden onder speciale omstandigheden, afhankelijk van de situatie waar de patiënt in verkeert. En er zijn situaties waarbij je dus heel snel naar het ziekenhuis moet, maar er zijn ook situaties bij waar je dus echt heel rustig moet rijden. Pa chauffeurnan mes, e sosten di Hulanda y di nan superior ta esencial, pero comunidad di Aruba mester ta consciente cu no tur ora e velocidad ta conta, sino e calidad di cuido ta mas importante. Nos tin e custumber, prome cu e opleiding aki, cu nos ta core, cu spoed hopi biaha, yega na sitio y di sitio pa hospital duro tambe, siendo cu nos sabi e oorzaken, e problemanan cu por ocasiona mas daño na un pashent despues di e sitio cu bo caba, esta di cas pa hospital. Loke si mi por bisa cu e opleiding ta hopi bon, el a alarma nos hopi, cu e coremento duro por trece e coredornan riba caminda na peligro y bo por cu esey ocasiona bo mes den peligro. Awor, bon, ora nos ta coriendo como chauffeur di ambulance, nos tin tres hende a bordo, un tin cu papel. Si nos ta preparando un prematuro di un baby, nos tin baby, nos tin mama y mi tin colega verpleegkundige tambe cu ta sinta den ambulance. Y e otro parti ta cu e sirena, cu e luznan cendi, coriendo poco poco, kiermen pa duna e distancia habri, pa e ambulance por core mas trankil, sin cu tin usa brake. Aki usa brake, usa e brake ta trece e aceleratie, deceleratie, maar hef di ambulance cai bisa cu ta ocasiona daño na un pashent. Of biaha si bo pone un boter riba un cama, por ehempel, anto bo dal un brake, trot back, bo ta wak e diferencia cu e auto hala bay dilanti pa atras y cu por ocasiona mas daño na un pashent. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Mas den pasado cada seconde tabata conta pa salba bida di un pashent, awor cada buraco of velocidad tambe ta conta pa salba bida di un criatura recien naci of pa salba un pashent di curason. Pues ora scucha sirena, habri caminda y duna ambulance preferencia, cu si e ta core duro of no.